Abang Dawer lama banget. Dari tadi nggak nyampe-nyampe. Janji jam 9. Udah mau johor, udah panas banget ini. Luntur dah gue mau pakai make up. Dawer, Dawer lama banget. Neng, Saroh, Dah, abang. Mau mana? Mau keluar? Udah keluar kemana? Mau keluar ge bang, jalan-jalan nyari angin. Ah, pas banget nih, abang bawa sepeda nih, abang juga tuh udah nyediain air. Sama abang yuk. Udah ayo sama abang aja yuk. Lah, masa saya naik sepeda? Gak apa-apa biar romantis, ya. Enggak ah, ntar nungguin Dawer aja. Sama abang aja yuk. Andainya pakaian abang kumel. Udah gitu bawa plastik gitu, isinya air. Ih, buat minum ntar di jalan kita, Neng. Udah ah, enggak ah. Ya, lu sombong banget. Oh. Udah, gue sumpahin kalau dateng jalan. Jangan. Ya elah, belagu banget jadi cewek. Aduh, mentang-mentang gue bawa sepeda. Besok gue lancongin bawa truk. Ah, ini mau adem sini ah. Dawer lagi sok-sokan banget, mentang-mentang kemarin pergi ke luar negeri, sekarang udah mau bawa-bawa si Saroh. Ya, gue mau bisa apa begini? Bagian dah. Lewat sini gue sengkat motornya. Pak Omar kemana sih? Gue mau nyobong sama dia, gue baru pulang dari London ini. Aduh. Hei, Komar. Buset, gue cari-cariin lu di mari rupanya. Aduh, bagaimana motor ini? Buset, gaya bener lu. Pakaian lu bagus-bagus banget itu ya. Motor lu juga gagah itu. Dari mana lu? Ah, dari London gua, bisa jalan-jalan. Gua mau nyombong sama lu ini. Lihat penampilan gua. Keren bukan? Set, keren juga lu begitu ya. Orang nyangka gua. Bagus bener lu. Gimana? Itu kerak lu tuh, budeg. Yo, malum baju baru mah gua nggak tahu sela-selanya. Kayaknya lu mahal semua ini ya. Jam dari Paris gua beli. Buset. 95 juta. Gua kalau ngomong kata sombong sama temen ya. Udah ngomong lu kapan itu? Lah iya, udah terlanjur rupanya. Kacamata gua dari London sama topi. Topi dari mana itu? Dari London. Berapa beli topi? Semua habis. Semua habis 150 juta. Wah, astagfirullahaladzim, Dawer. Ah, Hah, gua masih murah segini. Wah, Allah, gua beli seblak mah dua pot itu 50 drum. Ah, anehnya rupanya gua mah. Motor gua dibagi om gua itu. Motor dibagi lu? Iyalah, om gua kan di sana pengusaha batu akik. Wow. Batu akik. Bala. Batu akik pada bala. Bala banyak sana. Lah, Masya Allah. Lah bener. Tajir lu mah ya sana ya. Lah emang lu kerja di London ngapain? Ngepel. Yo Allah. Gua hampir kebanget. Lah emang gajinya berapa ngepel apa? Bisa beli sampai habis 100 berapa tadi? 150 juta. Buset. Ngepel baru begini gua. Berarti banyak penghasilannya ya? Wah, iya, makanya jadi ngomong-ngomong dah. Ntar lu kebagian sama gua dah ya. Iya. Tapi lu kalau kayak gini lu mau bajir wer lu. Wah, mau bajir gimana ya? Lah iyalah, lu mentang-mentang punya duit banyak. Kata lu banyak. Emang sekarang lu mau kemana lu? Ah, lu ini gua mau ketemuan Sama siapa? Mayani Saroh. Udah lama gua nggak ketemu dia nih. Oh, si Saroh. Iya, kangen banget gua. Buset, tadi gua liatin dia nungguin bayi depan rumah. Ya ampun, gua janjinya kan jam 9. Tapi dia tadi ngomong sama gua begini, Wer. Mau gimana? Lu mau kemana sih, Neng? Ini Iya. mau temuan sama Bang Dawer. Iya. Ayo Bang, kalau abang ketemu sama si Dawer, bilangin ya. Iya. Saya mah nanti pengen dia dijemput pakai ala adanya, apa adanya gitu. Dia mah emang begitu kali Nah, ya. dia mah orangnya, nih lu kalau kayak gini takutnya lu nggak diterima. Iya. Dikata sombong, Nah, dia mah iya. orangnya nggak Dia mau. tuh orang suka beramal. Iya. Makanya kalau harta-harta yang lu punya, nah gue bilangin sama lu nih, ini lu kan mau bajir nih, mendingan kalau bisa mau lu tadi duit lu sebanyak itu, lu sedekahin, Wer. Lu sedekahin, ini baju lu kasih nih. Ini yang membutuhkan gitu. Nah, iya, daripada lu pakai begini, kesannya orang, sombong. Sombong, iya, iya. Apa lu tajir, lu sedekahin? Buset, banyak banget yang demen sama lu. Iya, namanya hidup di kampung ya. Iya. Iya. Udah, makanya tadi takutnya lu ke sono percuma, ntar lu udah bawa motor mewah. Orang nerima dia mending kalau katanya mending kayak abang udah, bang, sepeda begini. Dia mau yang begini. Keren juga nih. Wah, buset dah. Mentang murah-murah aja banyak yang naksir. Wah. Iya, udah mending lu lepas dah, mending gua kasih orang yang membutuhkan ini. Ini lu lepas sekarang ini. Lu lepas, Ge. Jadi daripada gua pakai buat nyombong dia. Lah, mendingan lu jadi bebencian orang ya. Iya, lu buat beramal. Idih, begini mah. Takut ah, si Saro benci sama lu kalau lu apa adanya, buih. Abang Dawer. Ini tersanjung, terkesan. Lu makasih banget gua dibilangin sama lu ya. Gua mah kurang boleh apa sama Emang temen. teman terbaik ya. Ini gua copot sekarang ya. Ntar gua kasih ke orang. Wah, elah, kegedean awak lu. Ini gimana nih? Buset, tasnya dulu budek. Keluarin. Nah, ini. Tuh. Kayak orang nih, mungkin dia buat sekolah ini. Topi buat ngarit. Ini buat ke sawah kali ya. Lah, buat ngoret rumput. Ini gimana? Patu mana? Lah, patu buat bak. Ini buat orang nyari ikan kalau ke kali. Mana gua beli 95 juta patu Lah, ini, Mar. Tuh, justru itu orang biar seneng banget, banyak doa. Celana lu buka. Karena gua, Mar. Lah iya, buat orang besok mau babat galeng. No, dia lagi pada nyawa biar orang kena pati lundu. Takutnya lundu mulu dia sama sawahnya kon keting itu. Lah, dibuka. Dari Paris ini, Mar, gua, Mar. Wah, lu mau dari Paris, dari Cina, Thailand, Taipei, Tai Bagong ya bagian. Gua belinya lebah bawa menara pisan ini. Eh, buset, di bawahnya pisan. Iya, setrum gua. Allah, Allah, untung orang mati. Ah. Udah gua yakin jangan dilepet kayak orang minum pada mau. Baik banget tuh ya. Eh, jamnya nih. Jam ini. Lah jam, takutnya besok orang traktor orang tahu waktu. Iya, ini kacamata, Mar. Buat Lah, orang buta pakai. kali ya? Bukan, besok nih saudara gua no, Asunggar Ari yang mau ke sawah buaya, dia matanya udah lamur. Biar pakai kacamata biar inor tapi kesiloan. Ini, Mar. Gulangnya buset dikasih juga. Dia emang bisa bebacaan buat tasbih. Iya, udah deh, Mar ya. Ini kunci motor mana? Eh, di tas itu, Mar. Ada ini. Iya, di tas. Iya, gua takut emang tetangga gua buat ngojek. Iya dah. Lah. Iya dah, Mar ya. Ini salamin sama dia ya. Lah iya. Ntar paling lu kalau anu langsung ke sono Mas Haro. Iya, iya, gua langsung ya. Lah iya udah. Mar, assalamualaikum, Mar ya. Waalaikumsalam, hati-hati lu. Ya. Eh, nih pakai sendal gua nih, lu kesian nyeker. Ih, banyak banget gua punya temen. Orang salah-salahnya deh gua. Gua ke rumah Saro dulu ya. Iya, udah hati-hati lu. Nah, kalau gini kan cocok ini. Iya, ini mau gue, bocah gue geblegin. Ah, udah jauh bocahnya. Ah, kesalin dulu. Eh, dah lama banget, mana udah lapar. Antepin ge ntar kalau dia nyampe. Gue suruh beli seblak yang banyak. Berapa ton gitu gue buat makan. Ntar ceker naga yang gedean tuh. Enak kali ya. Cuman dia iseng. Neng Sarah, abang dateng. Itu malah pakai sepeda. Katanya habis dari luar negeri. Oh, pakainya begitu ya? Ini cakep, bawa motor. Itu begitu. Ayo, kita jalan. Jalan kemana, Bang? Kita keliling-keliling. Nggak jadi, Bang, ah. Nggak jadi kenapa? Udah ada janji Janji sama siapa? sama orang. Udah dah, mendingan abang balik dah. Kan janjinya sama abang doang, Neng. Enggak, Bang. Perasaan dah. Sama yang lain tadi udah nungguin dia. Mau kesini. Yaudah, saya tungguin di luar. Ya, terus kita batal ini. Iya, saya kira abang bawa motor. Pakaiannya bagus, pakai topi, kacamata. Terus mana? Masa iya saya pakai sepeda? Emang saya mau ke sawah? Masa iya gue dibohongin sama si Komar? Sialan si Komar. Awas kalau ketemu sama gue. Nggak beres nih bocah. Gue balik aja lah, mules perut gue. Udah deh, Neng. Abang pulang. Ya udah, Bang. Wah, si Komar kemana ini ya? Kok dia udah nggak ada sih, cepet banget? Masa iya? Baju udah dikasihin sama orang-orang. Ah, gua nggak usah berburuk sangka dah bagian dah. Tapi tadi si Komar bilang sama gua ya, si Saro resepan gua apa adanya. Dia nggak senang ngeliat pakaian gue yang mewah-mewah. Mana gue pulang dari London buat ketemu dia doang ini ya. Elah, Saro, Saro. Komar, Komar, Komar itu bodo amat ah, bagaimana sih dah. Yah. Saro, Saro. Hah. Emang gelajis emang si Komar ini. Gue dibohong-bohongin. Atas si Saro nerima gue apa adanya. Mana buktinya dia? Malah gue diusir sama dia. Gak mau lah nerimain gue peda butut ini. Aduh. Loh, ono bukannya Neng Saro sama si Komar ya? Buset dah. Iya ono dia noh. Wah. Pak, lu. Ini motor gua ini kayaknya ya. 喂， Lu Komar kan? 这档不是什么？ Baju gua. Ini Neng Saro, Neng Saro. Siapa sih? 这档档数档是？ Tas gua. 喂 Katanya baju gua dikasih ke orang. Siapa sih? ，no， Mar, lu jangan lu lahir di Bali jangan ngomong-ngomong bahasa Cina lah. 这是档档个档数呢？ Wah, ya jadi segala-galaan apaan bae lu. 搞的， Siapa sih ini dia ya? Gua diawer. Dawer siapa? 只要我 Tadi apa abang jemput nggak mau. Salah orang kali. 一档档子，四过一 Bro, gua masih buluk ini ya. 过的， Nyakitin banget dah si Saro Si. juga ini. Ih, Komar apa? Siapa ya? Susah banget 哎，档子发对着呢。 Tapi mukanya mah mirip. Bahasanya mau beda ini. Cina bukan. Mandarin bukan, Tiongkok bukan, apalagi mah Inggris mah. Tapi lu gua kenal banget sama Hani Saro gua noh. Aduh, gua jadi bingung nih jadinya nih sama bocah ya. 喂，大卫， Manggilin gua dia. Gue pinjam dulu, Er. Ah, ini gue Komar. Buset, gua dibohongin. Sambur setan emang, sambur gledek lu. Sial dangkalan banget lu. Enggak lu, udah ada, Dawer. Gak ada Bang Dawer. Gajis banget nih si Komar gua dibohong lu. Bahkan gua sumpahin lu, nyungsep lu, nyangkut di pohon lu Komar lu. Mampus lo, kata gue apa lo, kenang tuh lo orang kaya dibohong-bohongin. Syukurin lo Komar. Syukur lo. Kata gue kayak apa, kualat lo sama gue lo, Komar lo. Bohongin gue mulu sih lo, kenang tula lo. Sumpah gue mau manjur. Ya, elah pinggang gue mending gerendek. Ah. Aduh. Aduh. Lu sih, Wer, nyumpain gua lu. Duh. Tolol banget kalau ngomong harus kata-katanya. Ya, elah, kualat juga gue ini. Duh, si Saro mana ya? Bang, tolongin lah. Diem baik. Buset dah. Ngapain lu di atas? Mau nyengket sukun lu? Sukun pala lu menyan. Ya ilah, nyakitin, nyakitin.